Oras amang elam naibaho. Oras. Di dia do kita tinggal amang? Di Tiga Baru, Amang. Tiga Baru? Halo, Dairi Kabupaten Dairi Sidikalang. Oh, lo. Selamat Oras bergabung amang dah. Halo, Mang. Halo. Oras Inang Nurti Lumban Tobing ya? Lumban gaul Inang. Oh, Lumban Kau. Regenya. Di dia tinggal Inang. Di Tangerang Inang. Oh, di Tangerang. Serpong Utara. Kami di Cimanggis tuh kami, Nang. Oh, Cimanggis. Kami di Alam Sutra. Oh.
Oras marihita saluhutna amanginang. Mauliate mata dok tua mata de bata pardingkam basai. Di sialabui hita marpungu di bagasan bornginon sian desa nawalu. Di dia pihita maringana namanginang alani basa-basa ni holong ni rohani de bata di hita ganup marsada-sada. Jadi madok mauliate mahita tua dopan ni de bata di nama muka hita di acara partodiota di bagasan partangiangata bornginon jumolo mahita maredde sian buku edde nomor 510 silu sosoi ma donganmu. Songon namang uluhon ditangiang pamuhay di pangiduhami madohot hormat amang padita John Albert Saragi ima sekjen GKLI pinaradi ma tikit di hamuaman Mauliate andorang so tayuton seminaron jumulo mata parade rohata marhite-hite martangiang mahita ale Jehovah debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang odo debata nasasadei debata naso hatudosan
di bata situ palangit do tanoon rodi nasa isina. Di bagasan tikyon, di bornginon ale Tuhan. Mauliate rohanami tua dopanmu. Ala ditugu-tuguho kami, diramutiho, jala di parmudu-muduho do mulunami, songoninang haporsyon nami pe. Ido asa terbaik kami nuaing. Rap dongan nami saha porsyaon di bagasan guarmu Tuhan Yesus. Laho mandohoti seminar virtual na niadokon ni Gospel Light for Indonesia di Bornginon. Pinuji maguarmu ale Tuhan ala saluhu nai. Dada ala ni gugunami. Dada ala ni hamaloon nami. Olan ala ni asini roham sambingdo na patauhonon tuhami. Pasu-pasu do dihami onali Tuhan. Lau patubuhon pangatusyon nami. Lau manandaho debata nasitongi. Ale Tuhan debata manami. Utayok kami ma topik virtual seminar di Bornginon. Mananda jala manobba debata nasitong. Tutu doyale Tuhan molo hupayi uti utami. Di tonga-tonga ni ruas ni huriam terlumobi di tonga-tonga ni halak batak. Budang doali Tuhan nasala mananda, nasala manobaho, na kemungkinan besar pengaruh ni adat, pengaruh ni hasomalan, na mungkin pengaruh ni hasibilibigun na jolo. Marhite-hite seminar virtualon ale Tuhan. Posrohanami di panugunugommu. Asa sudi peserta na mandohoti seminar virtualon. Takasma ale Tuhan. Mananda jala manombaho di bagasan hasiptongan. Ala ni pasu-pasu manaposom. Nambil bagian ale Tuhan di seminaron. Amanami Pandita Utal Manalu, sarjana teologi. Dongani maibana Tuhan, lehon matondim di ibana asa di pargogoi tondim ibana Tuhan. Laho pasahakton topik ni seminaron. Ale Tuhan di bata manami. Songoni naposom lekson simanjutak dot inang irbawati saragi. Natoktong paingoting-utok kami asa mandohoti seminar na diadokon Gospel Light for Indonesia. Tuhan asima roham di naposomon. Pergogoy manasida Tuhan. Leon madinasida kesempatan na gumanjang dobe laho pararaton hatam di sadok portivion. Songoninang sudi hami na persidohot di seminaron sian berbagai daerah ale Tuhan asima roham di hami toktong pergogoy hami asa di bagasan tondim upayut-yut hami Tuhan seminaron asalam takas panandion nami taringot tuho ale di bata amanami Tuhan ditikyope wingot kami do saluhut na di bagasat tangyang nami dongan nami halak batak. Halak batak na adong di Bonapasogit. Halak batak na adong di Pangaratoan. Tuhan asima roham di hami. Hodo ali Tuhan na manopahami. Jala hodo na paluaw kami di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Idumbay na torop halak batak Tuhan. Manandaho nagabi juru selamat nami. Tuhan asima roham. Udang do penatarihot hami Tuhan. Dihasomalan nami. Dihabatakon nami. Najot-jot membuat kami. Gabi marhaporsyaon napilit ali Tuhan. Membartu hatami. Alani Tuhan. Pasu-pasu sudi kami bangso batak. Baik na di Bonapasogit nang na di Pangaratoape. Sudi akan na posomi na mangula ito nga ni halak batak tarungobi ali Tuhan.
pasu-pasu jala pargogoi. Asa margogo sudia kena posom. Para raton barita nauli di tonga-tongani halak batak. Ale de bata manami di bagasa tikyo Tuhan naing pukau ma seminar virtual dengan topik menanda jala manobade bata nasitong pasu-pasu mahami saluhna dongani Tuhan. Leon ma dihami cuaca na denggan. Jala pasu-pasu Tuhan aka perangkat-perangkat no pakai hami. Asa marhiti-hiti Tuhan nasangap buarmu di bagasan seminaron. Di bagasan Kristus Yesus pasat kami tangiang pangiduan nami Tuhan. Amin. Amin. Moliate matutu di amang padita nami. Jadi di amu amanami doho tinanami. Kabigi maju songon hata sambutan siana mata padita Dr. Paul Cusi Hobbing ima napajong jokon Gospel Light for Indonesia on. Pinasaha ma tu operator nami. Horas. Saya Pendeta Dr. Paul Chu Si Hombing sebagai founder dari Gospel Light for Indonesia. Saya mengucapkan selamat datang di acara malam ini. Saya sangat mencintai bangsa. Semoga malam ini menjadi malam yang penuh berkat bagi kita semuanya. Horas. Kita memuji jalan mengendemu endena masyarakat debata. Mungkin amang inang adong dope di hita na perjolo sahali mangihuton acara BNP manang bangso na piniliton. Jadi mungkin suku-suku do di rohamuna. Ahado BNP on. Ahado Gospel Light for Indonesia on. Jadi alani i pinangido matuinang evangelis Lis Desi Manjuntak lau patorakon ahado BNP ahado Gospel Light for Indonesia on. Pinara de matiki mang inang. Muliate mah di amang evangelis Lexon Simanjuntak na mga leon tiki di hita di Bornginon. Horas mah di hita salhutna kadamang dainang na ni persangapan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Horas. Itu tuaka dongan odnas oddo pero mangihuton acarata bangso na piniliton lulu dora rohata ay na itu dia do buanon ni aka parjami taon bangso batakon adong korasongoni dipikirata alaya manginang yang buanon nami kita tunasosuman ya hami son na di dokton ni amata Dr. Paul nakingan puhaholongi hami bangso batak. Songoni nang amata sia luar negeri par Singapura dihaholongi bangso batak. Boha asahita bangso batak mergugu. Apalagi di situasi nama cai kolom nuaing di COVID-19 on. Udang habiaran. Alani akamang dainang ahado nagabi sihirimon ni akka Gospel Light for Indonesia dia cara bangso nani pilih na piniliton ahado naneng sihirimota omma sihirimota manginang wah asagabe bangso batak na tarpasu-pasu kita jalagabe pasu-pasu kita muse marhite asini rohani debata nang mamilit pita buedo jahauta yang non di Sada Petrus 2 ayat sia jala tu sihirimonon ahado siulota dia do siulota asa dapat tanah tahirimi
Adong tulupe damang dainang. Ima pena parjolo lao pahehehon parsauran dia kadongan bata samudan di bagasan Yesus Kristus. Asa marsaur kita nak di desa Nawalu. Tong marsaur di bagasan Tuhani. Napadua kon ima lao patuguhon hapor seota. Iganup hita hal Kristen bata. Asalam tugu hapor seota. Ima pena paduakon. Jala pena patuluhon. Ima lao papaorhon pasu-pasu. Tusandok halak bata. Songoni nang tusude akabangso. Oma tulupe siulau tadamang dainang di acara bangso na pinilit na binain ni Gospel Light for Indonesia. Horas marihita tapay hitma acara ta di bagasan Bodarion. Moleate marihita. Masa mamuse tu amang evangelis lekson si Manjuta. Moleate mainang. Dihita sude amang inang. Nang matutu marsaringar hatani Tuhani di tongah-tongah ta. Jadi adorang soi marede mahita sian bukuede nomor 140 sia hototong ihutonoku. Yung sidung edeonan non pinasaha ma piki tuamang parjamita padita huntal manalu. Jesus se
suaranya, Pak? Sepertinya beliau tidak bisa membuka sendiri. Oke, sudah. Baik, sudah. Oke. Martang yang mahita. Tung mandok mauliate hami tuho ali di batanami di bagasan bason nunga hupuji hupasanga pami ho marhite edde puji-pujian. Tuho mali di batanami ikut duhami manabaho di bagasan todi dohot hati goran. Ido di halamoko. Alani ali Tuhan ikut do marsitu tuhami manadaho asa marhitan ho tadahami ho ali di batana situng boy manobahami boy hami manobaho ima debatan sitong asa terudi hami Tuhan gabi saluhutna hami mendapat halua manang hanguluan saliling nililing na lubisiani ali Tuhan boy hami saluhutna patariason hatami asa tungkudang jolma bongot Tuhan jaumu atong ali debatan nami nung ada betikina ubegi hatami boto hami takas do Tuhan yang gua hatami hasitungamu doi hatami huasong doi jala sudah jol mana persia jala menjala hatami diliau kodo gabe akka anak ni debata atong ale debata nami hatahum hatami marita na pesom di bagasan kitu Jesus martangi yang hami tuho amen. Shalom. Oras madi hita saluhutna damang dainang hita bangsa Batak na samudar jala hita pe samudar alar persia hita di bagasan Yesus Kristus. Ya turpuk di hita di bagasan Bodarion imanan yenak sian ulau ni apostel pasal 10 ayat 20 songonon maridok disi. Adi namar dalani au mamerengi akka sisobamuna gabe Jepangau ma langgatan sada na sinuratan tu debata na sotinada atong na sinubamuna na sotinada munai ido hubaritahon tuhamu songonido saat ni hatani tuhatta nabui pahusorota di bagasan rohatta damang dainang ia suraton di ulaunya apostel jala di 7 Mei tuhalak Aten ujui na masuk si Paulus tuhalak Aten laos mardalani may bana di bareng ibana madisi gudang akka wiruhiran akka ganaganan jala jolmana disipena mamili debata sileban aliadong di tengah-tengah ni kota ima nang hutanam emeti sadalanggatan na surat disi ima tu debata na sutinadda alanido laos gabetema dihita saburginon ima manada jala manobba debatana sitong asaunang be songon halak Aten nya damang dainang taingot jala taboto dope yahita halak Batak adorang sorodop sino mensen tutano Batak tung masih gudang do putana jolo manobba debata siliban boto doi ima debata mulai jadi nabulun. Udang di halak Batak na maranggapan yang go debata mulai jadi nabulun ni ima debata stop palang do tano. Hape malo tabering do dang songoni sa butulna. Satu sunari pe gudang de pejol martonggo ima tumula jadi nabulun. Alias tikosna yang go debata mulai jadi nabulun na sirmani halak Batak dang adong tabereng perdumuan ni tu Yesus manang tutor di perbadia. Atong isi do HP debatan ati kosi damang dainang di bebertai suraton yang go debatan ati kos ima debata Jehovah ama anak dohotor di perbadia. Tung swadong do debatan ati kos dukun ni debata ama anak
doho toddi permadia. Ima debata Jehovah. Alani do gabari barto si Paulus do tuhalak Aten. Ima debata natikos. Jadi songon isini jamitata ima na langsung si Paulus makatahon ni. Di surat doi dulaunya apostol 10 ayat 10 lalu dibaritahon manisi taringot tu Yesus. Do taringot tu haheheon ni akan amate. Satikos na do taboto yang go nagabi si palua hajol maon dang adong agi sepe. Ditaruni lang itong dang adong dileo debata manang natuisyo. Dukon ni hola tu Jesus Kristus na buhi gabi si palua hajol maon siyan salut na dosa. Di surat tadi diulaw ni apostol 4 ayat 12. Manang marperdumuan may hatan itu hatan nama dokon ima audo dalan hasitongon dohot hanguluan ni na Jesus. Suadong satu may yang go sumar hite-hite yaw ninna Tuhan Yesus. Alani damang dainang asa tekas mata boto tutu unang be adong diruhata nama dokon nagabi gudang do perhitian tu surgui. Nyana kapangarato gudang do soni mandok. Oh, melunung gudang di dalamnya kaliat manang ka kota manang ka huta di dokon. Ah, napenting taulah nak kanaringkan. Napenting berjuhi ta. Bohape sudah mangulah na berjuhi ikut do surgoninna. Alian bahatan itu hatta mandok kotak songoni. Ikut do ditadda debata natikos. Ada bata natikosi ima debata ama. Ola dua anak nana sasade di leoni ma Jesus. Asa unang mago ganup na persyetu Jesusi. Jala asa hanguluan seliling-liling na jaka jolma na persya tu Jesusi. Alani damang dainang perlu matong taboto. Ima napola Jesusi roto pertibion dipakai mana daging ni jolma mata ibadah di bener silang perlu adong opat pangetusyota. Ya Jesusi ima si palua na sumurung. Jesus si palua na sumurung dang adong na asing. Dang boy si Musa, dang boy si Abraham, dang boy na asing. Manang akan nabi-nabi na asing, rasul na asing tuk sa boy. Alay holan Jesus do. Napaduha mo Jesus nung mangulahon ulahon na sudinggan. Ahaman na diulahon na ima. Napula tersilang iba na di Golgota. Dulu semudarna dungi. Dung di jalo iba na nasomi. Didok iba nama tete lestai. Lapatan na nunga sahibe. Nunga marujung. Hata nunga marujung. Dang lapatan na nagabi para matay na pinabuana. Alay nunga marujung. Ima. Na niulahon ni Jesusi. Ulahon na sumurung. Ima taringot na manggarar dosa iba na dosa ni saluhut halak na mardosa. Dosa na salpu, dosa tikiyon, dosa na nang ro. Sudah dosa nung digarar Jesusi. Jadi mau persiah itu Jesusi, dosa tape nung di pasaiba na. Dosa na salpu, dosa sonari, dosa na nang ro. Uban na dok iba na tetelestai nung marujung. Nung saibe. At anong marujung, ima, ibarat na malohita manor si tuhoron, walong tagarar iba na, adong masongon bukti tajalo, nang tagarar utang tay, nang tagarar natatuhuri. Jadi, molo petabuan barang tay sa saratoko, sugari pedong halap manukun, molidok ka panatatakoi, wala tapaturo bukti na tohoro tutu. Barangon, nung ngabe, marujung, nung ngasay di garar. Ito damang dainang naniulahon ni Jesus. Ima ulaw na sumurong. Napasayahon salhut na di dosa akapradosa. Napatulungan mo siya na ni Jesus si ima Jesus mangalehon si lehon na sudinggan. Ahaman na nilehon na damang dainang dilehod do tuhita hanguluan sa liling na. Dilehod do ulu na tuhita.
hita nang matahian ala ni dosa, ala dilian Diyos singulu na to hita. Asa mangulu hita, rodi sa liling nililing na rapon ibana. Di hita, naholo perseya to ibana. Napapatong mo siya, gabi Jesus matong, ale-ale na sumurong. Ale-ale na sumurong, na sohiabe manariku kita. Tudia pelao jalma na perseya, laos adong do Jesus di ibana. Ay ibana lo gabi, Emmanuel di hita, lapatan na debata, na mandungan ni hita. Molo hita di jabu, Jesus si, tong adong di jabu. Molo hita pelao tu gereja, Jesus si, dohot tu gereja. Isara na mangula hita di ladang, tu si hita lao, tong Jesus si, adong di bagasak kita, dohot do tu ladang. Suadong benamanera kita sa Jesus si hape, gabi ale-ale na sumurong tusudina, jolma na persia tribana. Atong, alani hape, yang ko pamatang ni na persia, gabi di guari doi, joro ni di bata. Manang jabu ni di bata. Ay maringanad do iba na dihita, sahali, rodi sa liling ni liling na. Asa hape, marunong maringat Jesus si dirohata, atong tabaw toma nang madapat hanguluan sa liling-liling na ruhita. Dali atong nasujadi behita hamagoan hanguluan sa liling-liling na. Damang dainang odo barita na uli na binaritahon ni si Paulus tuhalak aten. Alanido gabi dohot do si Dionysius, si Damaris, dohot akapigalak na idope, porsetu Jesusi, bijalo Jesusi gabi Tuhan na, laos gabi dihuton halakido, si Paulus, gabi si Panobba de Batanarikos. Isinizamita na paduahon, ima halak na manadda di bata na sitong, tarbahis sa do manadda di bata na sitong. Halak na manadda di bata na sitong, tarbahis sa do manobba di bata na sitong. Alay halak na sumanadda di bata na sitong, dang tarbayin na manobba di bata na sitong. Ido ala na halak aten, dang bodi buto na sida manobba di bata na sitong. Ala na dang ditadda na sida, di bata na sitong. Damang dainang sonari pe malolahi tatuluat nasing pe manang diutat tabi pe dudud tabege ede na madokon. Husombaho Tuhan tangihon aw hata na madok husombaho Tuhan alay buharo tutu nung nga si tutu itadda Tuhan ni ima de bata amanat doto di perbadia molo suritat da de Tuhan ni nang pemaret de iba na husombaho Tuhan ede soba-soba nai dang gabi khusus di adopan de bata ede soba-soba nai dang di jalo de bata alahata na madok halak na mandada de batado boy manobba de bata ni sitong manobba dohot soba-soba ni sitong Yohanes 4 ayat 24 idokon todi do anggo de bata asa akan martangiyang tu ibana patut martangiyang de basa todi dohot hasitongan wasurita dah de bata ni sitong buhama benon ni ibana mano pa de bata marhite todi dohot hasitongan soban ni ibana do de bata i alay dohot soba-soba nasala. Dari sudah na soba-soba nasala dang hucusi di adopan ni debata. Napatuluhon Sinijamita napatuluhon ima holan na manadda jalan natin ada ni debatado madapot hanguluan sa liling-liling na. Maluso ditadda di batan situngi dang tupa dapat ibana hanguluan sa liling-liling na.
ragu dang duta begi dong hatta madokon. Molo nilian bantuan tu nama pitung, tu napakpang. Pasti do gabe berjutuhan itu hitan di narohana. Duma beri kota-kota di si pangopat baru taberengi. Gudang di bani si takar-takar, jala tabereng do olo gabe go. Ala halaki beranggapan, molo gudang dilihat kebeng tu nama pitung, gabe di sesa Jesus di sana. Alihatan itu hata nama dokor dak songoni. Holan nama nadda, jalan natinadda di debatan sitongi, holan ido, nama dapat hanguluan sa liling na. Di Yohanes 10:7 ayat 3 mandok, nama nadaho ale debata. Nama nadaho ale debata na sasadai, na situngi, doho Jesus Kristus na sinurumi, ido hanguluan sa liling na. Jadi mau lope gudang jol mamertonggo, manang martanginyang, mana mangalualu dok tu debata, HP, dang ditadai bana debata natikos, ima debata stolusada, jala, dang marhite-hite Jesus, dang natama jala, tung naso dapat ni halaki duhang uluan, sa liling na. Damang dainang, jujut taboto halak madokon, gudang dodalan turo maninna. Jala tohoro tutu, bosan Indonesia, bosan Singapura, bosan Malaysia. Markapal laut pena, bodo sahat jol maturom. Mar helikopter pe, bodo sahat halak turom. Manang naik pesawat Garuda pe, bodo halak sahat turom. Ale anggo tusurgoi manang. Anggo lau madapat hanguluan seleng-leleng na tuk suadong dalam na asing anggo dang manadda debatan sitong jala dang marhitehon Jesus Kristus na sasadai. Atong hita salut na damang dainang asa matutu lamutang habersyota. Asa unang gabi lomos habersyota. Debatatay, debata aman o doto di berbadia, sa tikos na mangulu, ido, debata na sitong, ido si sobauta, tuksuarong na asin. Atong, songon panipuli dihita damang dainang, tajahama songon panipulina. Pak Leo, tajahama songon panipulina. Sada, tung di hagigyo debatado, manobba debata sileban. Asa unang berong dihita manobba sileban. Si patatay maluta bereng lahita tu huta-huta, lado marminggu ibana. Ala si pata, nang peringgas marminggu ibana. Tikimasa pian non lapanin, si patado halak akadatu mandok. Asa gabi-gabian na niulam, bain may taktata tuhaw manyi. Tonggohon ma, tuhaw na balgenin na. Sunar pedamang dainang, boy de bebatita kasongoni, boy de batabereng. Isaran narupani, na mga toy akato din namate, manang, mabain akapisang, manang lapet, tuhaw na balga, tubatu na balga, manang tuhaw ma, manang tutobak. HP, nung nga niyan olo terdaftar di hurian itu hatta, jala, nung nga digarar betutu guguna, bola manuwa sa pagkakumon, alay terlibat tuwaka, panubang, tuwaka halak na liban. Lubis yan itahe, tong dapejol malamang arat to si patata bereng, olo de piarong ruas madokon manang na tua-tua. Borohat maho mamang, tapaborohat maho marhititi tangiang. Alay damang adong songonon. Song padokon niya putan na jolo. Asa pakat mahotang tu dia ho mangkat tu si maho dapotan. O alay amang. Aso nang mahuwa ho.
Ador samarat to beho tulot nasing juluta jo mahalak na malo ninna. Dungi di jo mahalak na oto manang datu. Di bayan masada batal na geleng manang songon batal ni bagudung di ba di dopet na dungi di dokema pakat hotang di sima katho di sima hodapotan ninna. Jala musa di dok mai si manang gaberjahon ayat isen alkitab di dokon ay dok tu hatai do marbisuk mahu songon nulok marrohana brisong darapati ninna do dah salah ya mang ale sotung dilakai dah mau lelakayan no amang terhanti do jadi mau marini beho gatuk ko namang dah sotung honalakan ninna adol masong na pena ima akajamita bergagap jalak kadebata sileban tung nasujari do madapat hanguluan saliling-liling na napaduahon panipuli napaduahon holan halak na manada debatan sitong holan ido tarbahesa manokba debatan sitong song na tersurat di Yohanes 4 ayat 24 panipuli na patuluhon ima holan halak na mananda debatan sitong do madapot hanguluan na sa leleng ni leleng na. Usaha salinay, alay, na manadaho debata na sasaday, na situngi, doho Jesus Kristus na sinurong, ido hanguluan na sa leleng ni leleng na. Atong damang dainang, tatanda matong Jesusi, jala, tatanda matong debata ama, doho tod de berbadia. Malodung tatanda ibana, mian ibana di rohatta, las merhita ibana do, margugu hita, patade sanatan di debata, tuakka jolmana asik pena. Nang penong di sadatiki di pangahumani, urang do jolma rotu Yesus mandokon Tuhan, Tuhan. Tikingoluku, nung atung urang hami marjamita merhita ti guarmu. Udang do hami manangnya ko jolma mga sahon kuar ni Jesus. Hami pe Tuhan mangulahon-ulahon nami marhita kuar ni Jesus. Ala tikian non Jesus mandokon pe daw mahamu saluhut na hamu akka berjahat. Satikos na mangulu indada hialo pe nahutad dahamu. Dungi isapak ko nasida waka inganan nahuding di sima nasida tumatangis. Damang dainang mertua mahita molodung tatada jalata sobba debata nasitong ima debata ama anak dohtor di berbadia. Jalahita nang manada debata ama anak dohtor di berbadia atong tabaritahong matong baritai ay barita na din gadui. Ido huwason na debata nabuy paluahon salut na jolma perdosa sian akadosana. Asa tunggurang jolma malua sa dosa, songon hita nang malua sa dosa. Asa tunggurang jolma dapat hangulo sa liling na, songon hita nang madapat hanguluan sa liling nililing na. Amen. Martangyang mahita. Mauliate diho ali debata nami. Siala nung ngatak kasubuto hamili Tuhan marhiti hatami. Ima Holan jol mana tumanda debata ama anak dohto di berbadia do HP. Naboy dapat hanguluan sa liling-liling na. Alanong nga ho ali debata ama manongos anak muna sa saday ma Jesus. Asa marhita iba na tadahami ho. Jala salut na hami na persya tu Jesusi. Dangpe Tuhan ho na uhum. Alay dapat hanguluan sa liling ni liling na. Bo ala debata nami, dang ala ni gugu nami hape, dang ala ni burju nami, dang hape ala ni namang loh patik kami, daung. Alay holan asiro tolong ni roham, dot marhita bersih nami tu Jesus, ido hape mabain hami, maluas yan hajato ni, maluas yan dosay, jalaman dapat, hanguluan sa liling-liling na. Atong alituhan nami, nung nga saya na pasom pasahaton hatami. Sa hapong may lituhan, tugano prohan nami be.
Todem todo berbadia, imana paturakon, mangalapati saluhutna tugan peruhanami, asa tumbar gugu hami Tuhan, patariasan hatami, tu saluhutna kadohan nami pe dilet pertibion. Mulai temadiho ale debatan nami, sialan aku bagi hami hatami, di bagasan Kristus Yesus, maratang yang hami tuho. Amin. Amin. Mulia tema tutu dia mata parjamita nami. Nunga takas tutu hatani Tuhani marsaringar di tonga-tonga ta amang inang. Alai mungkin adong dope suku-sukun na solo di rohatta. Boy man no sukunot tay amang inang dung sidung margobbar mazohita. Uju so masuk tu sesi tanya jawab. Ipasata mima tuinang cakra boru marbun asa margobar mazohita. Melihat amang semanjuntak amang inang na inar honongan asa margobar hita dibuka majo video kamera narong di handphone manang di laptop video ni amang inang asa bubuak ma gabar na siya non bulian bubay ma aba-aba ale unang lupa mabain love na sa honod dah narara. Oke, hitung 1, 2, 3. Smile. Oke, sada naik. 1, 2, 3. Senyum. Oke, mau lihat kupasama mo siya ito amang si Manjuntak. Jadi amang inang moladong do suku-suku naing sipa sahatom muna. Boy masurat to kamu di kolom komentar na adong di ruang jumon. Jala upasaha ma tua mata evangelis Tigor Tobing na laho gabi moderator ditanya jawab Bornginon. Pinasaha ma tuamang Tobing. Mulate amang. Mulate bunga di pasat amang B lau sebagai moderator lau menjawab akasude pertanyaan-pertanyaan nih. Jadi adong dison amang parjamita nami suku-sukun na adong nakaningan masuk melalui WA. Tidak do songonon. Mananda jala manomba debata nasitongi. Ale molo itaboto do amang itaboto mulai dana kita pasti do ipaju juju aka na tua tado hita margareja asamananda tuhatai. Songo dia do amang namananda debatai natiko si amang. Tapi hita nunga dipaju hita semula tagelek kita mananda Tuhan Yesus. Ima suku-suku amang. Baik. Noli jangan adengkan tu amang moderator nama nukun. Naboy pas hatun tu hami suku-suku ni jadi tu damang dainang nama nukun mulai terberjolo di hamu. Suku-suku nama sedenggan bohara tutu nama nada debat. Damang dainang songon Yesus nama dokon tarida do usian perkena. Nang songon ni dotong jol manang manada debatan asitong laus tarida do usian perbuena. Molodo ibana nong manada jalan manong debatan asitong pagkatayon na pe tong dinggan sitong pangalahaw na pe tong sitong jalan mo siya ngulu na pe tong pasangapon debatan na sitong. Jadi nang pekudang jol madokko ditangyang na persia di debata jahuba debatan itu mapalangi dohtano ninna persia di Yesus Kristus persia itu diperbaiki ninna HP malo taberon do diperbuai ngoluna dang do diperbuai hon ipe dang na tumada debatan atikos dope ibana. Jadi atikos na tarida do haus kan perbuena jol mana tumada debata jalan namano pa debatan sitong ngoluna pe toktong do ikon pasangapon debata na sitong mangulaw na holong dohot
holong na sitong ima, holong na soma perbuat. Mau lihat ya? Olah hati amang, jawaban na nunga di leon. Tu pertanyaan pertama. Napa dua o namang adong museng songon. Idok-dok nunga ditada debatai nunga ita tada debatai. Jadi ngadiboto keselamatan ni. Songon dia do asahot dohonon ima jaminan keselamatan ni dihita. Ima suku-suku napa dua on amang. Baik. Molate. Molate di damang dainang molodung do di dokon nung abe ditadda de bandar sitong jala nung di jalo be keselamatan manang hangoluan seliling-liling nai suku-suku nakinon bohado asahot hangoluan seliling-liling nai alus na damang dainang tarsurat doi di sada Yohanes 5 ayat 10 tolu asa taboto ma ima sudah jol mana persiatu Yesusi dilehon do hangoluan seliling ni lelengna. Jadi dilehon hangoluan seliling ni lelengna. Hata hangoluan seliling ni lelengna dang jadi Muse, dang jadi Mose, dang jadi Muba, dang bui mago. Molodung do dilehon hangoluan seliling ni lelengna itu hita tiki persia hita manang. Tiki dung tubuh hita padua halihon. Hot do hangoluan seliling ni lelengna di hita tung no sojari do mago ibana. Pakilalata do boy mubahuba. Ra adong do halak madokon gabe molo madabu jol matu dosa didok rohana gabe mago haluaw nai. Alang gujay sumadok kodak songoni. Sudah jol ma naung gabe anak ni debata nang majalo hanguluan saling-ling nai dang hea muba, dang hea mose, dang hea mago hanguluan saliling nililing nai. Hot do hanguluan saliling nai, rodi saliling nililing na. Alinang pisong ni, aladong do kadongat tong dison, idoro haku, buira, ditabay akadamang dohod dainang. Mau lihat ya? Dulu suaranya Pak Tigor. Suaranya Pak Tigor. Suaranya Pak Tigor. Mic-nya mic. Mic-nya Pak Tigor. Iya, di unmute dulu. Ya. Mau larung dope inang amang suku-sukun bodo langsung suku-sukun ini dipasat ala inang amang tu parjamita. Adong masuk amang suku Ramung. di kolom komentar. Napa tulun songo dia do amang asagabe las malua sian tondi opung na parjolo na sian mangihut jot sairotu parnipion jala sering pajupang ala didokna tua-tua na dipilik opuido ina gabe asadaranna. Artina sairo parnipion di ingoluna. Dari amang tanggapannya amang. Mau lihat ada mang dainang nama nukut di patoluhon tung masai suku-suku dari ngasih tutu matutuhon. Nang penong nung patorang boy dotong akka amang dot dainang dison na boy totong manabay. Alay songonon. Asa tabo tu tekas molo pe hita marnipi ro opungta ro omata ro inang nama tuatta manang bapak leluhur tape satikos na mangolu dang tot dini damang dang tot dini dainang dang tot dini putta naroy alai tot di jahut manang tot dini hudar doi asa tabo to ma yang guzol ma molo mate be ibana holan dua doi ngananna jol mana tu madda nang persia di Yesusi todini
mulak do bata di Firdaus manang di abingan ni si Abraham doi alai molotod din ya kajol manahudar na seperti itu Jesusi ima dirura hasusan jadi dang nagabe tod dini jol mana matei nagabero tu hita melomar nipi hita jadi tod dinahudar manang akabe gudoi begu pangelayela begu ladang ina tulisi perdohot anggota mana ido naro tu pernipiota dala manipu do halaki songon hatani tuatan naman dokon yanggo begui ima pergabus jala amani sa luhutna pergabus na pergabus do ibana rotu pernipiota asa tasobba ibana alani damang dainang suku-suku na kinong bohado asa buhi hita lepas yani ikut do hita rotu Jesus songon edeta na medokon Roma tu Jesus Roma tutu bagi hatana jakko berju roh hita tu Jesus tajakon hatanai persia hita tu Jesus tajalo Jesus gabetua di hita mian matot dineh di hita maludung mia do dini debata di hita matot di perbadia ta amet to mahatani tuane nama dokon ai adul gumogo do tod dini debata ima tod di perbadia na adong dina persia asa katod dini na hodar na adong di pertibio jesoni do damang dainang ikon tatinggal hot do sudinai manang ikon malua do tasiani jalatari hot hita to debata asa tod ditta gabesada do hot tod di perbadia lapatan narupani molo pehita urang gugu tajupai pendetata tajupai perhangirta tajupai pangulani huria na betul-betul boy paluahon marhita tangiang guarna doa pelepasan manang tangiang paluahon unang may lahita katopot amang padita inang padita amang perhangir asa tangiak ku kita asa di patorang hatani di batatu hita asa malua hita sian ihot-ihot ni akabig so ngani madamang dainang jalaboy ditabay damang muse arong dison amang pimpinan nami amang pendeta Thomas dohot inang disde dot amang lekson dot inang cakra dot akanasing dope mau lihat Mohon maaf Pak Lekson, bisa nggak saya bisa memberikan masukan sedikit Pak? Iya, silakan. Saya juga kalau diizinkan mohon izin untuk kasih masukan juga Bapak Ibu. Iya, bergantian ya Mang ya. Baik Pak, baik. Siapa duluan Pak? Isi Perjolo. Kalau boleh Pak, mohon maaf kalau boleh saya duluan karena sebentar lagi ada pelayanan juga, jadi mohon maaf kalau boleh saya Pak, mohon maaf. Izin ya Pak. Silakan Pak. Oke baik. Maulah ada di suku-suku ni amang hamba Tuhan aki ngalupawi sewarna. Nah, dua hal na nagspasa aku na perjolo songo dia do manada debata na situngi. Nah, alusna na boyo pasat kami amang na perjol sehali saluhut bangsa do mengaku menanda Tuhan saluhut parugamo do mengaku merdebata. Nah, alai dihita ala Kristen sudah merupakan kunci asadang adong nasahat tuamai yang goso marhitiau nina Tuhan Yesus atau kunci manang rahasia asabu tadot tadi bata nasitungi ikut hita perjolo mana da Yesus majak Yesus di bagasan nguluta asa tubuh hita padualihon manang lahir baru dungi didiami manang digohito di perbadia mahita marhitai mahita boy manada di bata nasitungi na paduahon molo ro aka na mengaku aka sahaya di kuputa manang begun yo puta na bohu pasat kami amang na perjolo menurut Bibel na tahap persiai dan ngarong pertemuan ni na tiur dohot na hulum dan ngarong pertemuan ni na mate dohot na mangulu atong molodong halak na mangaku opung tadwe begun yo pung tadwe so dia do alista nah dua hal molo naung mate halak dua ma ingananna molo naung mate halak di bagasa Kristus Yesus tu paradiso mai manang tu pangkuan Abraham alai molo halak na mate di bagasan dosana di Seol mai
manang di hadis. Jadi dang gentayangan, dang bui keluar masuk. Oma kunci rahasiana. Jadi mau ngamati punta, mau mati di bagas Kristus, tu paradiso mai, mau mati di bagas dosana, isyo mai. Jalan dan bui keluar masuk. Atau mau naruh kalak, na mengaku, punta di HP punta ngamate, jelas begu jauh-jauh doi. Mau lihat puji Tuhan, ia menebuh pasal kami, mohon undur karena akan pelayanan juga. Mau lihat Jadi adong museng Iya. masukan namang, monodang adong museng ison Adong pertanyaan. takingan naing si pasahaton ni amang Pandita Saragi. Ya. Silakan amang. Silakan. Mau lihat Pak Lekson sebentar. Mau lihat di amang Pandita Manalu. Lihat Bapak. Mau lihat di bahan Delfayondo sada wadah di Tanuaeng lau membahas taringut tu manoba debata nasitongi mananda debata. Jadi memang nunga bagas nakini di patorang amang taringut tu topik nakini alai perlu dotong tabuat mulani napinatadahon ni debata dirina tu si Musa na di tano parhatobadan do pelaki ise do guarmu ninna. Ise do guarmu. Rode bata aku adalah aku. Tarsongoni marupani. Alapatanna dang marmula dang marujung. Artinya kekal. Yang sudah ada dan yang sudah ada sampai selama-lamanya. Tarsongoni ma taringot perjolo sahali taringot tu debata na sasadai. Napa dua hon di padan baru dimulanai nungadong hatai dina jala di bagasan hatai doau jala doau menjadi hosalu na tarsongoni marupani hira-hira artinya debata doh Yesus nunga adong nang to di porbadia nunga adong andorang suadong portibio. Nah penandaon mai termasuk di hita so manabay na do niya amang Pandita Manalu. Nah kini, alay di praktek na sehari-hari di Dr. Jesus di dokatan ni debata ba songon parohani Kristus Jesus mahamu. Tarsongon ni marupani songon parohani Kristus Jesus maparohomu. Tarsongon ni marupani parbueni haporsioni di kahalak naman nada debata. Tabana muse di Galatia 5 ayat 22 dan seterusnya. Napa dua hon, taringot tu naoloro tu parnipian do nakakesurupan, on pengalaman pelayanan nami don amang, kebetulan Pak Lekson juga pernah sama-sama melayani dengan kami di Paralilitan. Jadi memang gudang do na layani kami jol mana kesurupan. Baik mahasiswa tiluh, baik akar ruas. Alai pada umumnya, bahasa boi kesurupan, bahasa boi nasida di gosa-gosa si polisi, bahasa boi nasida di obok-obok si polisi. Pengalaman nami perjolo, molo seorang tuana na terikat di bagasan huaso haholomon, imana sendiri. Nah, dong keterikatan di kuasa-kuasa kegelapan di antara orang tua dot imana umbahenna jot-jot ro mungkin tu parnipian mungkin langsung melalui nata boto praktek-praktek na kesurupan ini. Jadi basongoni mana masa dihami jot-jot huadopi hami di pelayanan. Butima, melihat Lihat Bapak. Lihat matutu amang. Mungkin manabay otik kita manabay ate amang Lekson. Silakan. Tabay otik nai. So manabay na ni dokon niya amang Pandita nakingan. Molo so na ni dokon niya audo. Aku adalah aku. Molo songon nido iba na songon si Musa. Nang bui jolma berhubungan dohot aku adalah aku.
dang boy langsung alani kekudusan ni Tuhan on. Allah itu kudus. Jala jolma ngamar dosa. Dang boy baharusi Musa dang boy tanggalhon kasut minina. Ai nabadia do nanek sidalanan mo. Jala dang boy jolma ro hola si Musa do. Ala hola si Musa do dijo. Jadi molo songoni do parrona tu portivion. Badang tong kita badang boy marhubungan. Dang boy baru mana ba? Jadi molo di halak Batak madokon opung mula jadi nabulun. So nari dokon si Paulus tu halak Athena, kalian menyembah ada tulisan, ada surat kepada Allah yang tidak dikenal. Jadi opung mula jadi nabulun sarupa mai dot halak Athena tu debata nasotinada. Nasotinada nauma nanaing si boto honoton asagabi ditadda. Asagabi tadda Roma ibana gabi jolma do hatai nina. So na dok kanya mga paditan king. Di gabi jolma do hatai. Gabi itong gabi jolma do ro Tuhani tu portibion alanga dosa jolma. Alani dosa ba sudah jolmaon ipokona hukum. Hape ia debata nang lumorohana kuna hukum nang dosa dape. Nang di kalau mo nang dosa dape mago. Siana ni tinok panay macay holong rohana dinatino panay. Hido ban nagabi jolma ibana. Gabi jolma ibana ima Tuhan Yesus. Jadi di bagasan Tuhan Yesus do kita manoba debata nasitong. Anggo debata mula jadi nabulon data tadi. Ise do mula jadi nabulon nari maksud to. Molo tapagat jangi macai gejang. Alai tapajepek mah. Jadi gabi Tuhan di bagasan Tuhan Yesus tatadama boy mahita madokon mau liate ma Tuhan. Holan di bagasan Tuhan Yesus no kita manoba debatana sito. Di luar ni Tuhan Yesus yang binoto itu firman kata ni Tuhan itu di Galatia do ditulis. Galatia tuh kita sebenarnya dang dohot. Alai gabe parsi dohot di bagasan Tuhan Yesus. Aladang hala Yahudi tadang bangsa ni debata. Alai gabe terpilih kita di bagasan Tuhan Yesus. Jadi bohado manoba debata nasitong di bagasan Tuhan Yesus. Kita manoba debata nasitong. Tajalo ma Tuhan Yesus di rohatta. Unang behita mololaw mar pesta jololaw tu kamar. Ayarong ko besoni di huta hubigi. Dibuat jod dibain di inganan. Dibain uluna, dibain ihurna, dibain sude, dilengkapi sude. Dibain lapet, dibain sigaret, dibain kopi, dibain tes manis. Dibuat jod tu kamar. Didok ma opung. Nyado de sisa halo mohon ni rohami neng marpesta mahami. Jolo di paima satu ngajom. Baru pebo isi mangan si panganon. Ontu de batana sutinada do. Bangasa rupa hita do Atenai. Tu de batana sutinada. Iseon. O mana king naro parnipio. Jadi on akahasi pelebigun na jolo do pio. Jadi molodung mano panasitok kita datang Tuhan Yesus. Tajalo Tuhan Yesus di bagasan rohata gabi Tuhan jala si palua berarti sudah di luar nih Tuhan Yesus di kota bolokon di bagasan. Jadi tu amang manangai inang naking na manukun taringot tunaro tu parnipioni perlu do amang inang kamu
martangiang dohot sahalak naposoni Tuhan nama memutuskan. Ini harus diputuskan. Tuh. Jadi molo adong sonai lokon yang mangpadita naking adong keterlibatan bikincang manangah hita langsung. Jadi harus ada son sila carus dung haruar Lazarus keluarlah. Lu keluar ibana Tuhan Yesus bilang buka kain kapan. Jadi abang halak nama ngulu di luar membuka kain kapan. Jadi godang gohala ngadi tanda Tuhan Yesus alai terikat. Jadi harus ada hamba Tuhan nama ngulu haprosiana membuka kain kapanon asa gabe dengan lepas sudah kuasa ketapa. Jadi kita halap batak harus kita lepaskan ini. Ikon maluado hita sian todini namate. Dangadong hubungan ni nama ngono dohok namate. Molo neng marpesta mah. Dan jolo buana tu kamaron. Karung be hubungan ni nama ngono dohok namate. Langsung saja Tuhan Yesus molete di pesta kami. Neng mangat kami Tuhan. Saya. Tidak manoba. Jol manasitong. Jadi tu damang dainang naki na dong mardipinipi silakan mencari hamba Tuhan untuk berdoa melepaskan itu dalam nama Tuhan Yesus. Mau lihat Berarti mainang sudah masukan. Jadi arung museng di son amang parjamita nami ima sukun sian Risto naibaho songoron ma didok dihita halak batak ay tunggurang situtu do akka paradaton ima adat ni halak batak tubu maradat mangoli maradat lastung namate pe maradat susukun nami ay tarsongon ahama ada batak na sitong di adopi hita sitong adat na sitong na boy hita adopi atarsoni masuk sukun na amang parjamitan nami. Mau lihat tema di amang nama nukun tung macam suku-sukun na dengan situtu. Ima nama nukut taringot. Songo dia ma adat batak natikos. Alu tsunami amang sudi adat bataki molo marpardomu ado tuhatani debata manang dang maralo tuhatani debata adat natikos dui jalan aringgad dui ale perlu taboto tong dugudang adat nasala manang namangalo tuhatani debata isarana rupani tabat tudos-tudosna satu sunari budi petabereng jolma mangalian ulos didok on mahela gabe ulus di todim asalas marot roham todim dohot ho ali baru manopi anak maun manopi boru ponang mahamu so hari beribuan ninna aret si songonom tang tajalo songoni jala tang natikosi molodok kon ulusi gabe ulus ni todi ale mul ulus itu dibandi ulocon songon suatu hadiah manang penghargaan manang dalam mangido tu debatatang yang dari ke situ tuh jadi dang adong nasala diulusi alai molo hita mabayan hasalahun marhita ulusi gabe termasuk mai dohot adat nasala alani dohot itu jilefai marhita pimpinan nami di son adong Bapak Pendeta Thomas toktong dohami mabayan seminar ima patorakon adat natikos diha Kristenon asangapon hagabeon hamuram dibereng sian bibel manang sian hatan itu hatta molo pada mangdaina ngarong siol di rohamuna muse roham itu garjata bersedia do pimpinan nami amang pendeta Thomas sonari nasi da adong do dison jala muse la sopas hatami ma ditabay amang pendeta nami pimpinan nami amang pendeta Thomas mau lihat
amang padita manalu horas madita salutna taringot tu paradaton asa taboto sada prinsip songonon ay sudedo adat ni jolma dak kolan Batak sudedo adat ni jolma di Portibion manang Batak manang Jawa manang Manado manang dia pehita adong adat na mardomu tutuhani adong naso mardomu tutuhani alania so mardomu ala ngabar dosa sude jolmai. Jadi paradatoni sebetulnya hasil ciptaan di manusia jolmai asabui mengatur angoluan na di Portibion ima adat alanga mada bujolmai tu dosai gabe tercemar ma paradaton ni jolmai sebagai contoh naking taringot tu ulos na parjolo ala sorodope akristenani aras ala sorodope injili adong maulaon nasalah taringot tu ulosi alai molo taringot tu ulosi denggando ulosi sebagai simbol holong dihita ganuk pata alai ahana salah disi nasalah disi contohna molo ulosi sebagai sumber berkat nasalah. Nah paduahon adong prinsip ni halak Batak na denggan misalnya dalihan na tulu sabutullah denggan do prinsipi soba marhula-hula na anak mardonga tubu elek marburu ale ahana salah disi molo na salah disi molo taat tusi sobai molo sobai ta artihon sebagai soba songon hita marsoba tu debata salah alai molo ta atusi hata soba disi pasangapon na tua-tuata pasangapon hula-hulata dengan alai dang sama posisi ni hula-hula dot Tuhani dikijang ni Tuhan dikijang ni hula-hula do Tuhani. Amin. Jadi tiki madok kita soba marhula-hula sabutullah lapatan nai ima ikon tapasangap mana tuat-tuata tapasangap mahula-hula tasongon si Abraham tiki pasangapon hula-hulana orang tua ni si Ribka orang tua ni si Ribka baleon sinamot songon si Jakub pasangapon si Laban molo si Jakubon si matuana si Laban marga si Laban itu ni si Ribka tiki neng mangalap si Rahel dipasangap karejo imana 7 tahun. Nah jadi sebetulnya molo taparwahon adong ma disude paradaton adong namardomu adong nasomardomuon ikon tapature ikon koparku hatani debata. Nah, adong sitabok tu taringot tu naking tema ni kota pasadarion. Nah, parjolo songod dia dohita bui manadda debatai songod dia di zaman ni Padan Narobi perjanjian lama debata patadahon dirina songod naking hata ni amang patita saragi debata patadahon dirina marhite panurirangna ima na terkenal si Musa. Alai di Padan Baru debata patadahon dirina marhite hatani debata adong madua hatani debata na parjolo ima hatani debata na mangolu na paduahon hatani debata na tersurat isema hatani debata na mangulon ima Yesus hatani debata na mangulu songon hatani si Yohanes sada ayat sada Jesusido hatai ima hata namangulu. Ahado hata tersurati ima na tersurat di Bibel. Ima hata ni debata na tersurat. Kita hola bui manada debata molo parjolo tajakon Jesusi ima hata namangului. Dan bui hita manada debata imar hite hata na tersurati molo dan tajakon hata namangului. Nah, omba prinsipna hata ni debata na mangului ma na patadahon debata amai
Tungoni boy tamangat tusihi marhite ata natar surati ima bibir. Masa tomse moderator. Boleh ate mak? Kuidu manabay otik ngai. Manabay adat nakingani alana didokon adong masuk kusukun naking nama tarbidi pe adat inna malua pe adat. Jadi molo tarbidi malua tergantung hita dua tong yamang. Tergantung pana daud tadi. Alana tarbidi on dohok malua okan ulau ni parhuriau don. Maunang olo hita tabain adat di sini. Jadi hita doi. Alana au kulahon tu soni. Kami na tua-tua nami mulai sian na jolo. Akya meradet tami molo tardidi, molo tubu, molo malua. Alana ulaon parkuriau deh. Au pe soni do. Tak pula kone. Tergantung kita deh. Ahap maunang olo kita. Banak pe di lokok kalak misalnya sobi ote ya adat sonon ninna. Adong go ditiki nama radat. Marpesta. Nama saya marpesta burukku. Ku baik dua adat. Nah, jadi molo tergantung kita pada daud tak di debat tanah sitongi. Molo dung nang tak jalo Tuhan Yesus di bagasa rohata sonari lok penyamang padita tomos lakiani lam tetap dama debat tanah sitong marhite hata ima bibel siani. Molo dung taboto bau nang olo hitam terdiri anak kota bau nang olo kita tabain adat molo nang taljo mangan kolam mangasa jo mole ate ibadah tabain pertanian saya unang olo kita dibain adat molo malua pi anak kota soni tong molo nang jowota ka hula-hula ta kolam mangan mole ate ngama malua beremuna mole ate maras ngeroha baik kamu hatai angka hata si paingok do bayano. Bau nak tabain adat. Unang tajalo ulus. Unang tabain marsi panganon. Jadi kita doi. Jadi tergantung kita doi amat. Tergantung pana daud tak di songon bagas ni pana daud tak di Tuhani soni mahita unang tabain. Jadi kita doi. Ale molo nang marpesta tu anak kota batabain. Awe ho bain dua adat ni burukku. Marpesta do ringgan. Kubain dulus. Nah, serenai. Nuaing molo marpesta halak, molo neng mangalian dulus tu helana ditortor. Au dang lo moro hak pison. Alana gebe hira hebatian luluson. Songon na idok penyamang pendita Thomas nakingani gebe hira nama buah pasu-pasu ulus helau. Dipator-tor homau. Dibuat ditabak, ditalap, ditortor-torhon, dibuat tusar, dibuat ulang taulahon ya mak. Bah holan budaya ni halak batak badilian ulus tu helana. Au pisoni do, dikinang leng mangalian ulus satu helaku. Budok pemangarede, haleluya. Irede. Budok ke parmusik bainede, haleluya. Jalamarede do, haleluya. Ini dekko. Tikin apa sahoton ulo sautu helak. Ini dekko. Jadi holan budak kema on budaya ni halak Batak kok. Odo ba mau terdana Batak, adong ulus Batak, oma budaya na. Cara nama ngalean sonon, bahu bae putih. Jadi dang gadelas hebatian uluso. Unang besoni kita kok. Jadi molodung bagas pada daud tadi di Tuhani lamago alai dang bagai bidang meradet kita tong do alana sonai dok penyamang padita Thomas nakingani dalihan na tului macedeng gatui masih pasang apa dipasang wado tulang wado amang apa nga diboton yan sedia sinamot alai dipasang dinggat tui demokrasi orang Batak demokrasi luar biasa dinggat tui alai nasudinggan molo adong lagi mengikuti seminar bang tontini namate lima tabana moleate Molate inang.
Pasukan ama di pasat inang waka dongan. Halo Pak Tobing. Iya mang, ya mang. Halo Pak Tobing. Iya. Bisa saya memberikan masukan Pak Tobing? Masukan. Saya persilakan Amang, saya persilakan. Ya Pak Alex, saran saja Pak. Begini Pak, sentuhan dengan adat istiadat orang Batak setiap hari. Seperti yang dikatakan Ibu tadi, anak yang dibaptis pun dibikin adanya, yang malua juga dibikin adanya, yang pesta perkawinan juga dibikin adanya, sampai yang mati pun dibikin adanya. Nah, ada firman Tuhan mengatakan begini Pak dalam 1 Korintus 10 itu kan, makan atau minum kamu atau apapun yang kamu lakukan, lakukanlah itu untuk kemuliaan Tuhan. Jadi apa saja pun yang kita lakukan, apakah adat, kalau memang itu untuk kemuliaan bagi nama Tuhan, saya pikir itu tidak salah. Ya, tapi kalau sempat tadi dikatakan ulus tondi, ya itu memang kita harus tolak. Apalagi boras sipirni tondi. Pak Tobing pernah dengar itu, boras sipirni tondi? Ya. Supaya semua songgot-songgot, semua rasa takut lari. Kan begitu kan? Wah, kalau bisa dibikin si boras sipirni tondi Pak. Kok enggak, kalau supaya menghilangkan rasa takut, dia dibikin aja satu kali terus ke kepalanya itu kan. Hal-hal seperti itu. Karena kami terus bergumul dengan budaya-budaya Batak Pak. Karena kami tinggal di Bunapasogit. Jadi itu saja. Cuman beberapa kali saya diundang untuk khotbah di pesta-pesta adat, itu saya ambil natsnya Pak. Manang mangan, manang minum pehamu, manang aha pediulahamu, termasuk adat, baik kamu mai tahu pasangapon de Batak. Ah, mau lihat deh. Mau lihat Amang, masukan nanung ngadi Amang tu akka pendengar hitung-hitungani jumpon. Jadi adong museng Amang padita nami suku pun ima tidok sonon. Sapu-sapu saya songon dia doi Amang. Ya mak antar suku-suku saya mau namang. Sapu-sapuon saya songon dia doi. Amang benar kok. Jadi modal itu Amang dot dari nang menukun itu saya sapu-sapu. Sebenarnya pertanyaan dang sapu-sapu, tapi sapu-sapu. Nah, molodak danak marsahit ibana muratar songkot, oleh sipata ibana makitir, oleh sipata balik matana, digawari doi sapu-sapu. Nah, jadi memang dang sudah jol mana tersongkot songon ini, dia besi guaran sapu-sapu. Molo menurut dokter memang hidokun mai penyakit ayan manang epilepsi. Sarana rupani molo sada jabu manapu terhirup imana dibu gabe terganggu pernapasanna idok dokter mai epilepsi ninna. Ada di bibeli arang do dokon penyakit ayan manang sapu-sapui terjemahan ayan memang adong to dinahudar. Alai dang nagabe sudie jolma asal songon nama kitribana buti gabe dok ayan belum tentu. Alai memang molodok de bana penyakit sapu-sapu manang na ayan di bibel adong doto dinahudar di bagasani. Jadi ko joluta uji dari mana tong? Toho dari mana penyakit sapu-sapu dalam arti ayan atau epilepsi? Dokter madokun memang epilepsi. Jala gudangan dokter dang persia memang na adong to dinahudar di si. Alai malotabereng do di buku pada baru penyakit ayan mang epilepsi na liguaran na secara medis na adong do di si to dinahudar. Tonima alus nami Amang tuhamu namanukun. Kita bayak ka dongan adong do ito cakra, adong do muse Amang Pendeta Thomas dot nasing silakan. Saya te Amang manalu upatabba maju sautik dasa unang adong salah pengertian na parjulu sebelum taringot tu site sakit sapu-sapu nang upa torang majo na taringot tu ada tidak asa sautung adong salah pengertian. Jadi tohodo naking naridok Amang Padita saragi
aha na diulat tadi portibion ulamai pasangapon Jesus. Pinaking inang liste si Manjutak sabutullah dang naing pasahaton unang ula ada tidao. Molo inang buru si Manjutak naking sabutullah naing pasingot molo tabain ada ti ikon motivasi na hobar tu hatani debata. Amin. Amin. Nah, jadi sudena taula marhite adat ikon tabain ni hobar tu Tuhani. Amin. Nah, contohnya naking taringot tu ulos. Sabutullah dang adong nasala diulosi sebagai simbol holong. Alai na jolo tiki oputta tiki soro dope hakaristononi adong salah konsep. Salah konsep ni oputta na jolo. Mamereng ulosi gabe sumber berkat. Ikon tapaturei. Dang unang bolokon ulosi. Audang setuju adong dongata saha porsyaon dibolokkan ulosi molau dang setujui dangi dalanna. Nah, jadi ikon songo dia ita patureoni contoh naking inang Borusi Manjutak tiki hita mangaleon ulos hela penggando ikan di dia salahna molo di bagasan pikirata ulo somma nama masu-masuho ngasala bi. Alai molo tado Tuhan mama masu-masuho hela on matandana. Molo ikan dengkan. Dong nak salah di si. Jadi sabutullah dua sisi naing pasingoton sada pesan di Tuhan ini. Baen masude ulaomi na boy di baen. Alai unang gabe sebagai ada, unang sebagai suatu kewajiban dalam pengertian songonon. Adong sipata alak batak mandok songonon. Molo adong pesta dang adong kepengi dang boy diula adati gabe adong perasaan malu. Gabe adong perasaan gabe adang alak batak kau. Kan gabe salah. Tabutullah adati denggan. Unang ita anti tu adat. Alai konta bereng adat nadia do nahobar tu Tuhani. Adat nadia nasohobar. Molo sohobari mana tu Tuhan Tuhani ikon tapature. Di malapatanna ditransformasi. Songon naking nahudo. Soba marhula-hula. Molon gabe salah. Molo tasobba hula-hulai. Songot Tuhani kan salah. Ikon tapature. Nape na jolo ata soba na dipake oputai. Nasonari ikon tapature lapatan soba disi. Dang soba songon tutuhani. Ido kan ikon tapature. Unang tabalokon. Ikon tapature ima ditransformasi. Nah, napaduan taringot sahit. Sapu-sapu molo hata Indonesia na. Hata yamang padita. Ayan Pak, ayan. Oke. Taringot tu sahit. Jadi kan adong berbagai penyebab sahito. Na parjolo penyebab sahit na parjolo ima sahit na alami, kelemahan fisik, molo begadang, dungoni palo jahu karejo, baboi mar sahit, baboi ma flu, batukon, mulai kan wajar, sian alami. Nah paduahon boy sahiti ro sian psikologis. Ala stres si mana dang bui modom sakit mah. Ima alani stres. Napa tuluhon bui do ala ulaon ni sibolis. Biasa molo mardatu-datu imana dungoni adong makorbadna baboy may mana marsahit. Nah, jadi molo taringot tu sapu-sapuon adong secara medis si hatorangan na songo dia do jolma na sapu-sapuon. Unang langsung di bagasan terhata alani si bolisi. Unang gabi langsung songoni. Ay adong do penjelasan ni medis taringot tu si adong go. Nah jadi unang langsung ta putuson. Oh nion alani si bolis. Oh nion alani ahdang. Ikon di pareso. Songoni majo. Amang amanalu. Mulate. Mulate mamang. Masukan nang nunga di patorang amang tu seluruh pendengar na adong di Jumon. Jadi molate matu
Posman Sirait masukan gabe kekuatan maun di tengah-tengah ni nguluta. Arong dope na memberi pertanyaan, boleh dope ditanggapi pembicara nami. Mula arong dope pertanyaan langsung, boleh disyukur langsung tu amang Arjamita. Mula dangadong amang inang. Mula dangadong amang asal hulusun nak tingani. Jadi sebetulnya bisa. Sebetulnya dang anti ada tahu. Hula hodu ada. Ya, marpesta hula hodu ada. Tiki modding papakku ubadu ada. Marpesta itokku marada dohan. Ale so na udok pernakingani segala sesuatu yang kaitannya melebihi kepada Allah. Ini yang harus kita buangai pat orang lagi. Segala sesuatu yang melebihi hasapon ni Tuhan, ini yang salah. Songon ulus nanay mangalian tu ulus elan naking. Sonari hubereng ngapa hebat tu hebat tu ngadong najono dangadong isoni ngapa hebat tu dibain sangapian ulus helon i menandakan bahwa masih ada menganggap ulus helon mabuat pasu-pasu. Nah ini yang jangan kita kerjakan lagi. Unang taulah kumpe. Jadi ya hanya ngasih ulus saja. Manotor boleh dan sebagainya boleh ulahut deh. Tetapi unang gabe adati lebih tinggi dari penyembahan kepada Allah. Itu satu. Yang kedua, unang gabe diadati ada kaitannya dengan roh orang mati. Itu saya tegas. Jadi ada dua hal. Saya kerjakan adat, tetapi ada dua hal yang saya perhatikan. Yang pertama, jangan ada kaitan dengan roh orang mati. Yang kedua, jangan ada lebih tinggi daripada masa napon di Batak. Ima dua hal. Molate mainang masukan naboy di leon inang tuaka pendengar di tengah-tengah ni juk tahun. Alana suarong be mangalehon pertanyaan-pertanyaan. Jadi kita bereng majo acara selanjutnya di pamasa GLFI. Dungyan non di pasama tu amang padita amang evangelis Lekson Simaljutak. Kita ida majo namasa na di pamasa GLPI di Bagasan Jumon. Kami bersama tu Pak. Pengumuman kita. Pengumuman. Pak, pengumuman setelah lagu, Pak. Baik. Moliate matutu. Tung masai menarik do diskusi taborngino nate. Alana memang gabe polemik do peon di tonga-tonga ni humaliangta. Jadi di hamu amanami do tinanami somal do tabigi madokon aka raja adat nin na madokon o putta si jolo-jolo tubu martukotto si ala guddi pinukka ni aka o putta na perjolo sai somal do pedi doko kalak tapa ihutihu siap pudi hape sa sitong na niyang naing madohonotta tapa ture sian pudi ala nunga robe ha Kristeno ni tuhita. Sodang ni barita naul inung nga saha tuhita. Jadi aka hita narong nuaing di bagasan ruang Jumon naung maboto takas dia na sitong dia na sositong taula matutui di ngoluta gabe sodang mahita. Jadi
Amang Lekson, boy utabai sawati Amang Lekson. Silahkan Amang. Jadi kita Amang Daenang molobuyan non tabain sada seminar khusus tentang paradaton asa boita berdiskusi. Jadi sian sude na adong di halak batakon terbagi tolu kelompok taringot tu paradaton. Kelompok na parjolo, kelompok nama jalo sude paradaton dang memikirhon manang sob hobar, manang dang hobar tu hatane di bata. Jadi lapatanna 100% majalo, 100% menerima. Nah kelompok paduahon 100% mangalo tu adat. Jadi pikirannya kadang tahun sudah adat bata kodang hobar betu hatane di bata. Oma kelompok kedua. Nah kelompok patoluhon ima sabutullah mamastio dia dona hobar, dia naso hobar ikon ditransformasi. Jadi kelompok napatuluodo sabutullah ikon tabangun. Unang tasegai adat tanah denggani. Taulau mai alai di bagasan hatani di bata. Kamuliaon matu di bata. Ima prinsipnya sabutullah. Songo dia nasalahi. Kita pature nasalahi. Taringot turos naking di dia do salahna. Dang diulosi salahna. Di prinsipna. Jadi ikon ta letakon mauloson songon na di holong ni rohani Tuhani gabe simbol holong mai dan sebagai sumber pasu-pasu. Jadi tatang yakon maadongan non sada seminar taringot tu paradaton asa boy hita sebagai Kristen ala Batak boy man nyoba Tuhani dungoni boy hita marlas ni roha di adat na hobar tu Tuhani. Amin. Boleh hati Amang. Kirim do roha nami tutu patupahon non seminar di bulan nanengro. Tutuan non arong do informasi tu hamu Amanginang. Asa udur hita rapi tak madohoti acara seminar taringo tu paradatononan non. Jadi tauduti mata acara Amanginang maredde mahita songonedde panutup pangujungi sian buku edde nomor 100 ono pulusia ho si pangoluau.
Tapi ke majolo songon buah-buah mang pengumuman di hita. Jauh bersih bagaimana aku menanglah awam tetap dijaga jamu kamu sairimu rade sudah dibain dia wasona ditunggu tunggu Tuhan di mana pula jauh masih mana rade dohon menjatuh susu panghidupanku jauh bersih mana. Nunga sipul be acarata di Borginon Manginang, pinangidohom atu amatta pardita, tomo si hombing, laho manguluhon hita di tangyang panutup. Manginang, tatutup macaraton, mar tangyang mahita. Ale amanami na di manua gijang, upasat ma hamoleateon puji-puji tuho, debata pardengkan basa, ala bui hami marpungu marlasni roha, di bagasan tikion di acara Zoom namion. Moleate ama Tuhan di dok rohanami ala bui hami marsiajar siap ko Tuhan. Asa bui hami manadda Tuhan nasib tongi. Marhite Yesus Kristus hatani debata na mangului. Jala marhite hatani debata na tersurati ima na adong. Moleate ama Tuhan upasat rohanami. Moleate bui hami belajar sian naposomi amang pandita manalu. Moleate hami boleh bui hami belajar sian diskusi tiap kadongan na bui pasahaton aka pendapat masuk mai di aka pandita aka depan saporsion nami pasaragi kita nanaking pasahaton sude aka masukan sude aka sukun sian dongan nami. Moleate ma Tuhan ajari mahami mangatusi songo dia hami boi manadda debatana sitongi jala boi hami mangatusi songo dia hami boi mangulahon sude pati mina hobar tuho tulomoni roham Tuhan jala boi hami sebagai halak batak menempaton adati sesuai dengan lomoni roham. Makasih moliate ma Tuhan isude pasu-pasumi. Tuhan upasat hami mahangoluan nami tuho Tuhan. Uparade hami segala tiki nami asabui hami. Asangapon buarmu isude sadok ngolu nami.
Ui hami pajupang muse di acara ona pasogit di bulan naro pasu hami sude na adong di jumon oleh ate ma Tuhan bagasan Yesus Kristus Tuhan nami rap maita martangiang di bagasan tangiang nina diajar kon Tuhan Yesus tangiang ale amanami sude amang dot inang ui mangihuton di bagasan rohamuna ta mulai ma ale amanami na di banua gijang sai pinarbadia maguarmu tai Roma harajaumu tai saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unang hami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago ai hodo na puna harajaon dot agogon hodi hasangapon saling nileling na amen jalo mapasu siat ai asini rohani Tuhan Yesus Kristus dot holong ni rohani bata ama dot parsaoran ni todi perbadia i manaman ngaramoti dot ngati hamusuti saleleng nileling na amen oras madita salutna. Amin. Horas matutu. Moliate mari didok kami tu hamu amanami do tinanami nong rapita marsaor di bagasan Bornginon. Adorang somar sisisea kita rak mahita mangedehon o tano batak. Madita salutna amanginang. Ereng maju tahu to bona uli. Iro putatu. Pasai mundur kamu lo manget deon coba. Mantap Pele. Mantap. Rap mengedeo mai to ba nape par asial salusan tak pulau gua maret de mai rap buka ma ami rasakan musiknya
Penumpukan kau. Oras makan bata. Oras madihita salu namanginang. Shalom Horus, selamat malam di Hita Salutna. Satabi selalu awal do masuk na gabung di Zoom. Oras amang do dainang. Mantap pembahasan na Bornginon nanti soal ulos dua soal adat. Puji Tuhan. Soal paradatan. Paradatan itu. Kalau coba tuh Mbak Bornginon pengalaman aku mah pribadi, aling ngasih dah. Anu mamulo adong dua acara lain baru. Oh lo abang andong mah ya date. Iya.